Tê rào cốt đê Sơ ta thon tê san tê đa kê sơ chất vê ra pia ha sơ ta thon tê a con thoan sơ cam ca ram po tê an pa nam hi po chê o pa tê na tê sang cao chê sa ra tê sa tan nang cam me pa chi ya e van tê tan tê nhẹ tê nang dê hòn tê anu ca pa ca sơ châm pa nay tăng ca lê na ca pa yam pa na po cha nang tê vô nhẹ tê nang hòn tê sơ ta hòn tê nhẹ tê ya tê cha ta tê sa ma con thoan nhẹ tê pe ta sa ma ca ta pa ho tê nam sa ca chang anamo tare chirang chi van tano nya tai ye sang he talapia ma se amaha kan chakata po chia tia ye ka chan na palan he ta tak sai a the ko ra khe tan vai chate van ne chia ta te sai na the ran ye na ka yang na tan ne na ye pen ta ka la ka ta hang anate ot kang va thang ye than nan nam pa van te e va me ve ta tan nam pe ta nang opaka pa te tha ve ra ha po ra pare po ren te sa garang e va me ve ta tan nang ta nang opaka pa te tia se me ka se me nya te ma ta se kha cha me pe ta nan te ke nan te che po pe ka tam no sarang ne ran nang vi sa ka vi ye va nya pare te va ne na tam pe ta na ma tha ye wang ta than te nya te ya yang ji ka te ke na tan ne sam kha mi so pa ta te ta ti ka ra tang he ta ya sa than sa opaka pa te sa nya te tham mo cha yan ni te se ta pe ta na po che che ka ta la ra pa lang cha pi ko na ma no pa tan nan ta me pa nhang pa so tang an no pa con te Tê rào cốt đê Sơ ta thon tê san tê đa kê sơ chất vê ra pia ha sơ ta thon tê a con thoan sơ cam ca ram po tê an pa nam hi po chê o pa tê na tê sang cao chê sa ra tê sa tan nang cam me pa chi ya e van tê tan tê nhẹ tê nang dê hòn tê anu ca pa ca sơ châm pa nay tăng ca lê na ca pa yam pa na po cha nang tê vô nhẹ tê nang hòn tê sơ ta hòn tê nhẹ tê ya tê cha ta tê sa ma con thoan nhẹ tê pe ta sa ma ca ta pa ho tê nam sa ca chang anamo tare chirang chi van tano nya tai ye sang he talapia ma se amaha kan chakata po chia tia ye ka chan na palan he ta tak sai a the ko ra khe tan vai chate van ne chia ta te sai na the ran ye na ka yang na tan ne na ye pen ta ka la ka ta hang anate ot kang va thang ye than nan nam pa van te e va me ve ta tan nam pe ta nang opaka pa te tha ve ra ha po ra pare po ren te sa garang e va me ve ta tan nang ta nang opaka pa te tia se me ka se me nya te ma ta se kha cha me pe ta nan te ke nan te che po pe ka tam no sarang ne ran nang vi sa ka vi ye va nya pare te va ne na tam pe ta na ma tha ye wang ta than te nya te ya yang ji ka te ke na tan ne sam kha mi so pa ta te ta ti ka ra tang he ta ya sa than sa opaka pa te sa nya te tham mo cha yan ni te se ta pe ta na po che che ka ta la ra pa lang cha pi ko na ma no pa tan nan ta me pa nhang pa so tang an no pa con te Tê rào cốt đê Sơ ta thon tê san tê đa kê sơ chất vê ra pia ha sơ ta thon tê a con thoan sơ cam ca ram po tê an pa nam hi po chê o pa tê na tê sang cao chê sa ra tê sa tan nang cam me pa chi ya e van tê tan tê nhẹ tê nang dê hòn tê anu ca pa ca sơ châm pa nay tăng ca lê na ca pa yam pa na po cha nang tê vô nhẹ tê nang hòn tê sơ ta hòn tê nhẹ tê ya tê cha ta tê sa ma con thoan nhẹ tê pe ta sa ma ca ta pa ho tê nam sa ca chang anamo tare chirang chi van tano nya tai ye sang he talapia ma se amaha kan chakata po chia tia ye ka chan na palan he ta tak sai a the ko ra khe tan vai chate van ne chia ta te sai na the ran ye na ka yang na tan ne na ye pen ta ka la ka ta hang anate ot kang va thang ye than nan nam pa van te e va me ve ta tan nam pe ta nang opaka pa te tha ve ra ha po ra pare po ren te sa garang e va me ve ta tan nang ta nang opaka pa te tia se me ka se me nya te ma ta se kha cha me pe ta nan te ke nan te che po pe ka tam no sarang ne ran nang vi sa ka vi ye va nya pare te va ne na tam pe ta na ma tha ye wang ta than te nya te ya yang ji ka te ke na tan ne sam kha mi so pa ta te ta ti ka ra tang he ta ya sa than sa opaka pa te sa nya te tham mo cha yan ni te se ta pe ta na po che che ka ta la ra pa lang cha pi ko na ma no pa tan nan ta me pa nhang pa so tang an no pa con te
Tê rào cốt đê Sơ ta thon tê san tê đa kê sơ chất vê ra pia ha sơ ta thon tê a con thoan sơ cam ca ram po tê an pa nam hình po chê o pa tê na tê sang cao chê sa ra tê sa tan nang cam me pa chi ya e van tê tan tê nhẹ tê nang dê hòn tê anu ca pa ca sơ châm pa nay tăng ca lê na ca pa yam pa na po cha nang tê vô nhẹ tê nang hòn tê sơ ta hòn tê nhẹ tê ya tê cha ta tê sa ma con thoan nhẹ tê pe ta sa ma ca ta pa ho tê nam sa ca chang anamo tare chirang chi van tano nya tai ye sang he talapia ma se amaha kan chakata po chia tia ye ka chan na palan he ta tak sai a the ko ra khe tan vai chate van ne chia ta te sai na the ran ye na ka yang na tan ne na ye pen ta ka la ka ta hang an te ot kang va thang ye than nan nam pa van te e va me ve ta tan nam pe ta nang opaka pa te tha ve ra ha po ra pare po ren te sa garang e va me ve ta tan nang ta nang opaka pa te tia sa me ka sa me nya te ma ta sa kha cha me pe ta nan te ke nan te che po pe ka ta mano sarang ne ran nang vi sa ka vi ye va nya pare te va ne na tam pe ta na ma tha ya e wang ta than te nya te ya jan ji ka te ke na tan ne sam kha mi sa pa ta te ta ti ka ra tang he ta ya sa than sa opaka pa te sa nya te tham mo cha yan ni te se ta pe ta na po che che ka ta la ra pa lang cha pi ko na ma no pa tan nan ta me pa nhang pa so tang an no pa con te Tê rào cốt đê Sơ ta thon tê san tê đa kê sơ chất vê ra pia ha sơ ta thon tê a con thoan sơ cam ca ram po tê an pa nam hình po chê o pa tê na tê sang cao chê sa ra tê sa tan nang cam me pa chi ya e van tê tan tê nhẹ tê nang dê hòn tê anu ca pa ca sơ châm pa nay tăng ca lê na ca pa yam pa na po cha nang tê vô nhẹ tê nang hòn tê sơ ta hòn tê nhẹ tê ya tê cha ta tê sa ma con thoan nhẹ tê pe ta sa ma ca ta pa ho tê nam sa ca chang anamo tare chirang chi van tano nya tai ye sang he talapia ma se amaha kan chakata po chia tia ye ka chan na palan he ta tak sai a the ko ra khe tan vai chate van ne chia ta te sai na the ran ye na ka yang na tan ne na ye pen ta ka la ka ta hang an te ot kang va thang ye than nan nam pa van te e va me ve ta tan nam pe ta nang opaka pa te tha ve ra ha po ra pare po ren te sa garang e va me ve ta tan nang ta nang opaka pa te tia sa me ka sa me nya te ma ta sa kha cha me pe ta nan te ke nan te che po pe ka ta mano sarang ne ran nang vi sa ka vi ye va nya pare te va ne na tam pe ta na ma tha ya e wang ta than te nya te ya jan ji ka te ke na tan ne sam kha mi sa pa ta te ta ti ka ra tang he ta ya sa than sa opaka pa te sa nya te tham mo cha yan ni te se ta pe ta na po che che ka ta la ra pa lang cha pi ko na ma no pa tan nan ta me pa nhang pa so tang an no pa con te